Wadian kegawek sira Rajapala. Awarikan Semara dudune. Yen ngenes amatmung busanané kang suratan. Aji. Piye nyang lok makin bongkar. Yang menyebabkan rumah tangga itu selalu pecah dan berantakan karena masalah seksualitas. Satu daging ayam bisa diolah menjadi 100 menu yang beragam. Pertama, kalau menunya, sumber menunya adalah olahannya ayam, pembeli demen, cang gaé ayam panggang, serba ningkat. Kedua, kari kedua, ayam betutu, penasaran beli ngalih serba nengkul, nas macelep, batis macelep, kampid macelep, pemekekeh beli ngepitin. Bébé. Sampun titiang malih. Titiang sareng bébé. Sebagai penampilan pemuncak pada malam hari ini dari Sekegong Lansia Warga Santi yang akan mempersembahkan Sendratari Rajapala. Pembina tari, Anak Agung Ngurah Astara SSN MPD, Anak Agung Sagung Oka Indra Parwati SSN, Ni Komang Septi Aryati SSN, dan I Nyoman Suarsa. Koordinator, I Made Sumita SE, dan penanggung jawab Jero Bendesa Desa Adat Pedungan Insinyur I Gusti Putu Budiarto. Hadirin, bagaimanakah kisah selengkapnya? Mari kita saksikan bersama persembahan Sendratari Rajapala. Selamat menyaksikan. Sada Siwa Namastuti. Bakti enam kriya. Kesamakni. Yang ulunang utara ikang kata. Lamakan tan kasapa desira pada. Becik. Rikanané Betara Kantian. Mengalat Manggalaning semaking ulun, manggalaning semaking ulun ri padané sira Hyang. Begawan Yogi Suara mupul sarining Aji Saraswati. Watemakan yeda Raja Pala Carita. Raja Pala Carita. Raja Pala Carita. Ri kahanané Raja Pala, ana ri sakuning sila parang suwedegara. Ri madyaning wana keling sira aku ana kingkan. Wadyanana panganakan Hyang Kala kalihan tiang tumedun kang suraksara. Yeta temu karma lawan kén sulasi. Mijil tang sununira atemakan sira. Sia Durma. Sia Durma apa pasti kapanelasanira. Samakadi. Amurwanika gedé. Kiwarnanan ri kahananira Raja Pala. Wantiané tri pawijilan pun sira Raja Pala. Mapekik ri rupan luwih semaran resti marikanan jangan. Panggihan ri swadarmanira Rajapala. Amrih pabuktian antian amerta ri madyaning wana keling. Ana winekan sira maburu luir. Ana sato mrega paripanan wana jala. Iya to, maka wit ning amerta ri angem kahuripan sira. Ajeng ikanan Sang Hyang Pertama Wahyu, Atmet Salin Pabukti. Sira nglakonaken swadarmanira. Nenakena kipang lampah sira Rajapala. Kawanan manggil wana jala. Waton juga kana paksi umiber marikanang abala. Iya, temaga cipta. Pasriane kamu. Waduh, marikanang. Waduh. Wantian yeta paksi amet saring pabuktian. Ing kana sira Rajapala kumawas-awas. Ri kahanane rang. Waksi kuwata ketepengan puri marikanang. Mula celih pesane kedis. Nah, nene ada yai siung ditu ngenah petingah ni lakar puluk ni dewek. Iya. Dadi tumben, tumben jani pejalan deweke. Yek setata bocor. Nah, ning ngenah yai kokokan ditu ada petingah di pangkal. Tinggal aku. Nah, kowe cilalongan ngenah ditu. Yen jani kanti sing kena, mirip mula dewasa pejalane dewek maburu mirip. Jalan mati. Wadian papi perikanan paksi. Wadian mangan-angan sira Rajapala. Iya. Iya. Tumben sing mintulin tulupe. Mirip dewasa nih. Nyalah para. Mesing api kulih ki dewek. Nah, kelantosan kalah dini kan mesayoban kan. Sama kan. Ledakan dari lampah sira Rajapala. Wah, nganten akan ikanan suwe, suwe desaning. Aning Keling Brahma. Ingkang surab sari maring kain radi ya tumedun marikanang madyaning wana. Wipraya hanyang sanu. Wadya sapramas maring pantaraning ratu. Nah, to adin-adin buah ajak makejang. Tata bangké. Sawiréh ada. Ada pabesen ya ibu. Adi ngajak makejang, marang adi buah kemo kemeja pada. Mula malila cita ditu di tengah alas. Masa déwék, ya, Pok, masa déwék. Nah, to adin-adin buah ajak makejang. Sawiréh di suba kada didi. Di tengah alas. Turin ada danu luwih pesan. Asri kanten bok danuné didi. Sing ja pelih anaké ngraosang. Toyané mula witing panguluning amerta, yén moné kasrian danu. Sayuwakti, Pok. Wanjan awas-awas sira Raja Palung. Kagok lumiat ring kahanan ingkang surasari. Pupur putih, ya pupur putih. Nah, kénkén belo nyaga kasrian udianané. Sawiréh udianané ané ngempu yéh. Yén suba ngelah alasé, majanten danuné lakar idup. Sawiréh yéh danuné, kula trebesang uli teka diangah kayu danu alas. Inggih, Mok, ya, Mas Déwa. Geluk, geluk. Geluk, agung menoni putih. Sandan, sekar sempol anggon gubah. Pusuk menuk, ya pusuk menuk. Dalih mengapa tirta? Wadian kegawek sira Raja Pala. Awor rikanan semana dudune. Yen angenes amat busanane kang surasari. Aji. Aduh, Mbok. Ada duracara, Mbok, mengalih pengangkon. Lah, kalahé mulih, mulih. Masa dewek, Mbok, adi. Tulung. Coba kali adi. Ne bangkong, bangkong, Mbok. Sampun, Mbok. Niki tiang telah pengangkon, Mbok. Tulung, Mbok. Wadian miti. Tulungin wong lo. Aduh. Dadi kéné pedoman lacur déwék. Kaparianganan kelangan i déwék. Masesajan, masliahan. Ngelila cita dini di tengahing danu, ada di alas. Sudah ada duracana manusa conang. Mamaling panganggon déwék. Kudiang jani mulih ka Indraloka. Né mirip suba mangadakan yang kala kau ping kudiang. Nah jani kerselehan nyén ia mirip jatmane bani mamaling panganggon déwék. Wantian mawas-awas keraman Ira Sulati. Ratu sesuunan titiang makasami. Ledangan, ledangan pican titiang wara nugraha. Antian karengehana suaraning pering bumang iya te tinapeh dening bayu. Né ada munyin suling. Né ada, aduh. Jero. Jero, jero anak lanang. Aksamang sikian titiang. Titiang Widyadari Kén Sulasih, jagi matakén ring jeroné. Wénten ké ragané ngambil busanan titiang jero, yén wénten waliang, waliang jero busanan titiang. Kéngkén. Jero, titiang niki Raja Pala, anak muani, kagena nyemak panganggo nak luh buduh apa. Sing ada titiang tan wénten. Kudiang déwék jani. Nah, kal tegarang buin. Nyén nawang. Ulian pagentos pasilur mas pipis mirip nyak waliang panganggo déwék. Jero, jero Raja Pala. Yén dados tunas titiang. Waliang busanan titiang. Titiang misadia jagi ngentosin antuk emas pipis lan arta brana. Ya kan? Kal masilur ban emas. Nyén keledengan emas dini tengah alasé magreneng-greneng. Pipis liu dagang sing ada dija kal mablanja. Cutet titiang sing ada nyemak panganggon ragané. Lénang takona. Tuh. Nah, mirip mula Ida Sang Hyang Parama Kawi nuduhang déwék apang dini di mayapada. Nah, jani apa ja? Kerasan tagih kén dadi Raja Pala kal serah. Beli, beli ka Raja Pala. Sapunapi kayun beli, durusang beli bebaos sikian titiang, titiang misadia jagi ngiring. Tuning ora kita sing berangkat. Cutet, yén nyak iya adi masomah ajak beli, kala ditu beli lakar muliang panganggoné déwa. Kémawon beli Raja Pala. Yén kapungkuran wénten putra asiki, kala dika titiang jagi ngalahin anggan beli. Nah, tuh, durian itung jani lendemané liang itung ajak dadua lasan keneh adiné. Titiang sakiring beli lautan adi. Yadiastun I Déwa suba cara helikopter kawan. Nyang luh makin boga. Sanegari kasor dendari. Nah, apa kéto suba beli? Lasang-lasang kayun beli, setiap kemawon duénan, duénan beli, kekirangan titiang. Tapi, duh I Déwa nengo-nengo, lakar nyalanang. Semara Wisaya. Sang luir sari. Suama karo adat kalulung asih sira makaruasan. Bah, né mula bes kena romo nadén-nadén. Nafsu besar tenaga kurang. Kawardanan ia temakin marikanang tenten pantaraning Suwanegara sila parang. Ayo, eh. Ayo, maju terus. Iya. Goyang ini, eh. Lanjut. Ayo, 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 ayo. Main banyé. Main di banyé. Ngoyong ini, ngoyong, ngoyong, protes kami. Yang balu, ini nak belum bisa goyang-goyang gitu. Ibi mau TikTok aja mesti orang. Bepublis di PB. PB apa beli tuh di PB, PB itu? FB itu nah, PB. Nah, bagian ini pementereng gini. Protes aja nih, bangun beli joh, pengangguan nih. Eh, beli, dia nak jam beli nih. Beli dingeh sing orta. Pesta seni PKB Bu Gubernur mengeksistensi tenun ikat Bali. Weh, né, cang kamana? Hah? Cang gulung cang na. Gulung batis cang duk, tawang beli, sangka cang goyang. Eh, mengsek di pekan nyi goyang itu, aut cang buat nyi nya. Né, nyenak kena undang-undang pornografi, das gini. Tawang nyi. Eh, beli, nak beli protes, beli. Dia main ini nak kengken. Bang, rumah tangga kita rukun, rumah tangga kita bahagia. Yang menyebabkan rumah tangga itu selalu pecah dan berantakan karena masalah seksualitas. Abang beli, itu mah awéna cak, bang, abang beli cara mengolah anu menu né orang ibu gubernur. Satu daging ayam bisa diolah menjadi 100 menu yang beragam. Pertama, kalau menunya, sumber menunya adalah olahannya ayam, pembeli demen, jangan ayam panggang, serba ningkang. Kedua, kari kedua, ayam betutu, penasaran beli ngalih, serba nengkul, nas mecelep, batis mecelep, kamping mecelep, pemekekeh beli mepitin. Né ketiga, ayam gerang asem, metektek, makejang, dot beli ngalih nas, kibul meneh. Dot beli ngalih batis, uing it kampit meneh. Penasaran beli, tuh ngerada raga raket bebulan tawang beli. Yén dot beliné lemuh-lemuh, jani alih ayam kremek tawang beli, pecik né belek, pecik to belek, né belek, jeglekit makejang, to tujuané. Yén kéto cocok lo, beli nak dot masih pang sing lo ngaé kopi Bali, dot beli penyajian kopi Jawa. Hah? Itu kan dia. Kopi Jawa, kopi Bali, gitu. Kopi Bali. Né biasané jemak cangkiré, isina gula, isina kopi, ketokan ia anget, jemak cékoté sinduké, aduk kopi ia ban sinduk. Ya kopi Jawa beli, kopi Jawa beli, kopi Jawa beli. Jemak gula, eh. Isina kopi serepuk, di tengah cangkiré isina yéh anget, jemak cekot sinduké, cekoté ngoyong, cangkiré pitekan. Dé kéto dot né, nyanan coba beli. Jani jak ka peken malu masih ngadeng ai. Tuh. Nyamo-nyamo banget. Ada cerita lo, cerita lo. Malu, jak ka peken. Né di kantor coba makan tradisi, bang ada eksis. Nah, apa kéto suba? Ingetang, luh né uli di Keceng di Banjar Sawah, Keceng di Sawah Batangé, pepisah, tongos-tongosé alih, tongosé. Nah, ini, nah, tongos-tongosé, kénkén raga pangidang mengeksistensi pasar tradisional, né madan enten-enten, ada komunikasi antara penjual dan pembeli secara sosiologis, itu nak raosan lho. Niki, niki jero, niki titiang saking kepisah, niki mengembangkan serati, niki, tapi terasa peras pada, sampian peras wénten, sambutan wénten, ya asang kan, ya bénjang lah upakara, ya, nika adalah di banjar kepisah, di Pedungan nggih. Nah, berikut yang UMKM ya, nah, mengembangkan serati banten nika. Oh, niki saking, oh, niki titiang anu, titiang di Begawan. Hei, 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 nah, biasanya Begawan ku yang kéné, né Begawan Pedung né nak ada tuak né, baik. Ah, né ciri khas identitas Banjar Begawan. Tuak nomor satu, luh tu paling gedé. Ah, niki titiang ring Banjar Sawah. Niki UMKM, niki mengembangkan, tapi kerajinan, jarit menjarit, niki modeling, tapi ja anu ring masyarakat, mangda wénten komunitas, nika titiang menghimpun sami ring Banjar Sawah. Nah, niki, yang becik niki kebayané. Niki jero, mriki, mriki. Niki wénten. Ayo niki, niki wénten jatah, wénten. Nah, niki saking Banjar Pitik niki, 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 niki. Niki wénten lawar, lawar niki. Ah, niki lawar, lawar ayam wénten. Ah, lawar marlin wénten. Ah, niki lawar marlin wénten niki. Oh, niki kangkung niki. Nah, niki anu kangkung nika ring suwung kembangan niki ya. Ah, nggih, nggih, nggih. Rio sama katakan dia bawa sawah semijil kusir ken surasi. Jumlah rimadianing tentrem. Wasar kang kibawa kikinaran. Aduh. Nyén ya ngelah. Mantu apa pianak jeg meselih jeg ya. Aduh, mriki jero. Jeg mriki jero napi asan, jeg sampun jeg tumbas. Jeg amit. Nyén ulian mangkok titiang nyak anu nekat jeg mai dek. Iya, iya, ampun. Ampun, jani dagang tuaké niki yo pecah lais belangane. Niki jero mriki. Niki ambil, ambil niki, napi? Jagi motorné, niki wénten, niki sampian beras, niki gulung wénten, ya. Karena sabut deh, kan, anu deh, kan, bisa. Karena kan mereka wénten sampian sabut. Kami niki rumus ambil, sampun, sampun tahu, sampun tahu. Cek ambil, ampun, ampun, cek ambil, bakso, bakso. Ya, nih, nah, wénten ya di banyak bisa nang loyal, ya, sampun. Anggén anak Bali, ya beda nih, yang ini ke Bali mana? Jabané mangkin, bahkan mengeksistensi tradisi Bali itu. Nah, Jana Kertih kéngkén mengaktifkan kembali loyalitas orang Bali terhadap kebalian itu, nah, ingat. Niki jero, niki tuung nomor satu. Niki ring Banjar Sawah Kembangan niki, niki mawasta tuung ungu. Kémaon ampun anggén berfantasi, jangan anggén sayur, niki becik. Niki ja bakta, bakta, bakta. Nah, niki tumis nggih, tumis nggih. Yén catok tuung renyah, wénten tuung klungah pasan. Nggih, ja bakta. Nggih, nggih, nggih. Kirang seré ja ambil malih bos mriki malih. Suksma jero. Wantiané ada bingari tuasiring ing Sulasih Apat. Ibang jana marikanang tenten pada sih kumasih. Panglaraken nyama braya Wasudewa Kutumbaka. Mriki jero, napi kirang mriki, mriki. Suksma jero, sami sampun titiang mulih. Renengen ilmu, iraga suba mesti mejak mulih malu. Aduh. Kekene, Bu. Ini elingan jero, benjangan, ya, kirang napi-napi, rerah titiang di Banjar Sawah, di Banjar Putih, di Kopisake. Oh. Karena namanya dong, sambil suba payu dagangané, lan tutup dagangané. Nah, jangan, Dek. Lo, lo, wéh, wéh, wéh. Wéh, wéh, wéh. Wéh, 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 wéh. Wéh, dah kalian suka, wéh. Kone kan kayak kopi Jawa, aneh. Wah. Ayo. Wéh, bisa, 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 bisa. Anak segede. Ayo, ya, terus. Suamakana karaman ikan jago. Aduh. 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 Tak biasa ada beli jengki, kejok di dagang tuak, kejok.